raamatu Minu Maroko autor on Kätlin Hommik Mrabte, kas ma ütlesin selle nime õieti? Jah. Kas see tähendab midagi? See tähendab midagi, jah. Klassikilises keeles kõlaks see natuke teistmoodi. Klassikilises arabi keeles oleks see Al-Murabiti ja selle Rabta sõnatööga hitatakse üles igasuguseid sõnu, mis tähendavad mingil määral püha. Nii et see on nagu püha mees või keegi, kes otsib pühadust nii-öelda. Ja sama tüvega on muideks ka Maroko pealinn Rabat. Need, kes raamatud loevad, need saavad selle nime ja selle perekonna kohta ka natukene rohkem teada. Aga üldiselt võib-olla sissejuhatuseks sinu enda elule või üldse nii-öelda elu otsingutele ilmselt peaks hakatuseks ütlema, et enne kui sa läksid elama Marokosse, enne hakkasid sa tundma huvi islami usu vastu ja see oli ikka päris tükk aega enne vist. See oli ikka aastaid enne, et väga tihti arvatakse Eestis, et kõik need noored eestlannad, kes hakkavad moslemideks, et see on nendel meeste pärast. Väga tihti see niimoodi ei ole, vahel juhtub muidugi. See on ikkagi inimeste endi sisemine otsing pigem. Ja mina olin moslem ennem juba 4 aastat olnud, kui ma üldse oma abikaasaga tuttavaks sain. Ja 5 aastat siis enne seda, kui ma abiellusin. Sinu Eesti juured pärinevad vist Saaremalt? Jaa. Kas see sinu elukäik on Saaremaal või Kuressaares, seal kandis väga palju laineid löönud, kõneaineid tekitanud? Mingil määral kindlasti, aga ma isiklikult arvan, et kuna see on selline pisikene koht, enam vähem kõik teavad kõiki, et siis noh, mingi aeg räägitakse ja vaadatakse, aga siis inimesed nagu harjuvad sellega enam vähem ära. Et käib siin üks trätikuga täsiringi, no mis siis, noh, kaua me ikka siis tale järgi vaatame. Trätikuga on niimoodi ja sellest väga tihti räägitakse just see nõnda nimetatud euroislami keskselt, et see ei ole üldse kohustuslik ja nii edasi. Tegelikult naised ikkagi peaksid kandma rätikut, sest et see on noh, islami seadus järgi kehtestatud, et naisest nagu peaks paistma tema nägu ja käed on see siis, mis nagu võib. Aga samas see ei ole mingisugune naiste ahistamise jaoks mõeldud kohustus, vaid see on pigem toodud islamisse sisse kui naiste privileeg. Selles suhtes, et islami eelsel ajal olid naised, kes võisid ennast kinni katta ainult vabad naised. Ja kõik siis need orjatarid ja muud, kes olid nii-öelda alamaklassi naiste rahvad, nendel oli see lausa keelatud. Et see näitas nagu nende sotsiaalset staatust mingil määral. Et nemad olid siis nii-öelda need lihatükid, aga need, kes olid siis rikkad ja vabad naised, nemad olid need, kes olid siis meestega võrdsel tasemel ja keda siis võeti kui inimest ja mitte kui liha. Islami seadus järgi kõik naised ükskõik, mis staatuses nad siis ka ei oleks. Mehega võrdväärsed jumala silme ees ja selleks, et naist ei vaadataks kui mingisugust asja või kui mingisugust lihatükki, selleks nagu naised nii-öelda kaetakse kinni, et paistaks välja see, mis on siis iseloom nii-öelda. Tassin just tähelepanu juhtida aga terminile euroislam, et see on küll väga huvitav selline termin, mis on ja, välja kujunenud. See on selline asi, mida tänapäeval väga intensiivselt üritatakse arendada ühesõnaga islami Euroopasse sulandumist, kus ta nagu eurooplastele võimalikult vähe silma paistaks, aga seda reeglina teevad siis need inimesed, kes noh, ise ei ole moslemid ja keda lihtsalt häirib see, et islam on natukene teistmoodi. Kui kaua sa oled Marokkos elanud? Kokku, kui kõik jupid kokku arvata, ma arvan, et kuskil umbes aasta. See esimene kord, kui ma olin seal, siis ma olin kõige kauem, siis ma olin natukene üle poole aasta. Aga siis nüüd peale seda ma ikka kuude kaupa seal veel olnud. Paraku kokku vist ei tule rohkem kui natukene vast rohkem kui aasta. Ja siis sa läksid sinna, mis aastal? Ma läksin sinna esimest korda aastal 2005, siis kui ma läksin mehele ja peale seda, kui ma abikaasa lõpetas oma töö Kuveidis, siis me läksime tema koju Marokosse. Aga siis ülejäänud aja olete elanud sirkudes Eestis? Jah, siis kui ma sealt koju tulin, sellest ajast me oleme elanud Eestis ja siis ma olen käinud seal niimoodi suviti ja nii-öelda puhkuse vormis, et ma tahaks kunagi oma lapse siin ära sünnitada, oma teise lapse, aga et kunagi me kindlasti kolime, ma arvan. Inshallah, Marokosse. Aga no see ei ole nüüd kohe juhtumas. Kui seda raamatut lugeda, siis kõigepealt selle esikaas on väga tore. Ja minu tütar ütles kohe näe, et siin on naeratav kaamel peal. Ja ma hakkasin vaatama, tõesti on naeratav kaamel peal. Ja see raamat on selline sõbralikult kirjutatud. Inimesed kipuvad millegi pärast arvama ilma, et nad oleksid seda raamatut lugenud, et see on mingi tohutu islami propaganda ja et nüüd Eesti islamiseeritakse ja ma ei tea, mis kõik veel. Inimestel on sellised väga tugevad hirmud selle suhtes. Aga et miks teine pealkiri on maailma teistpidi vaatamise õpik, ongi see, et on lihtsalt selline väikene lugemine, et näha, kuidas nagu teistmoodi on ka võimalik elada. Põhiline osa sellest on muidugi see kirjeldus just see Maroko elu, aga siis natukene ka seda islamliku tausta sinna juurde. Mitte selleks, et seda kellelegi peale suruda, vaid lihtsalt selleks, et inimesed võibolla suudaksid paremini mõista, et miks need teised inimesed niimoodi funksioneerivad. Ilmalt nad peaksid ise selle omaks võtma. No usu küsimused kõrvale jätta, siis on Maroko nagu nii väga palju teistmoodi riik kui Eesti.
Jah, seal on ikkagi Arates see sellest, et oma see on kuningriik. kultuur ja oma kultuuritraditsioon ja igasugused muud asjad on seal ikkagi hoopis teistmoodi. See on ikkagi otsaga juba Aafrika. Ta ei saagi olla samasugune kui Põhja-Euroopa. Aga muidu elavad inimesed seal, nagu nad ikka elavad. Söök on vaja lauale tuua, lapsed on vaja kooli saata. Elementaarsed asjad on täpselt samad, aga just see, et kuidas neid nagu tehakse. Kas või see igapäeva elu asi ja igapäeva elu rütm, et juba see tegelikult erineb, et kui ma toon näiteks, et Marokkos ei ole, nagu üldse Lõuna-Euroopas ka, kus juures on see ajataju on hoopis midagi muud kui meil. See tähendab seda, et kui sa jääd 5-10-15 minutit hiljaks, siis sellest ei ole mitte midagi ja mitte keegi ei stressa, samas kui meie kultuuris on täpsus äärmiselt oluline, et kui meil keegi juba siin hiljaks jääb, siis vaadatakse seda peale, et see inimene on ebausaldusväärne. Kui midagi läheb ka natukene nihu, siis ei tekita see kuidagi nendes nii suurt stressi kui meil, ma ei kujuta, et mille pärast. Et see on üks asi, mida ma ise kangesti üritan suure stressajana ja väga täpse inimesena endas nagu kasvatada. Mul on natuke rohkem nende moodi. Üldiselt on minu sarja raamatutes kirjutatud, kui juhuslikult on selle raamatu sisuks näiteks abielu selle maa esindajaga, räägitud ka sellest, mida arvab nende abikaasa naise kodumaast ja nendest inimestest, aga sinu raamatus seda ei ole. Kuidas sinu abikaasa Mustafa suhtub eestlastesse ja Eestisse? Tal on siin asju, mis talle tohutult meeldivad. Samas on siin asju, mis talle üldse ei meeldi. Täpselt see, et no mis siis sellest on, kui ma jään 5 minutit hiljaks ja mina juba trambin jalgu, et me jääme jälle hiljaks ja jälle arvatakse, meist teab mida. Tema jaoks on täiesti mõistmatu, kuidas saab süüa toorest kala. See tähendab seda, et soolalõhe, mis on tohutult delikates. Tema on nõusud ainult sööma siis, kui see topitakse ahju. Pakkusime kilu mealgi eelmine aasta, siis tema arvas, et see on vaja ära praadida, vürtsi kilu. Et tema jälle nõusud niimoodi sööma, et see on toores. Ja siis just eelmisel nädalal ma tegin kalasuppi ja siis tema arvas, et tema jälle küll nõus seda sööma, sellepärast, et kala koht ei ole supi sees. Söögi harjumused pidugi paistavad kõige esimesele vist silma. No see on midagi nii igapäevast, et see nagu lihtsalt paratamatult jääb silma, aga samas ma peaksin ütlema, et noh, ma tean inimesi, kes on välismaalased ja kes on Eestis, kes on palju valivamad oma toidu suhtes, et minu abikaasa on ikkagi enam vähem kõike sööja. Sülti? No sülti täse sellepärast, et sülti tehakse reeglina sealihast. Ta on laua peal küll näinud ja siis ta on küll väga sellise näoga vaatanud, et huvitav, mis asi see küll on. Aga näiteks mustleib on tal üks väga suur lemmik ja kui me siin suvel Marokkos olime natuke pikemalt, siis ta arvas ka, et huvitav, kus kohast saaks Marokkos seda rukkist, et sa pead mulle nüüd tegema musta leiba. Ma ütlesin, et visi maale, et mina ei oska küpsetada musta leiba. Ma ei sulle rosina saia teha, kui sa tahad. Tema tahab saada musta leiba. Aga muidu inimesed Eestis selline ühiskondlik elu ja üldse olemine? Põhiline probleem, mis kohe alguses välja paistab ja mis ma olen tähelepanud väga paljudel välismaalastel on see, et miks eestlased on nii mornid ja nii külmad. Tema jalutas mõõda Kuressaare linna oma suurel lõunamaalase naeratusega ja muudku teretas kõiki inimesi. Ja siis tema ei saanud aru, et miks osad inimesed talle veelgi suurema naeratusega vastu teretasid ja osad vaatasid nagu ta oleks imelik. Et nende kultuuris on see nagu elementaarne, et kui keegi sulle ikka otse vastu suleb, siis sa tervitad seda inimest eriti, kui oled kuskil väiksemas kohas. Samamoodi ei ole väga palju sa rääkinud ka oma pojast. Kuidas tema elu edaspidi kujuneb kahe nii erineva kultuuri vahel? Ma poja teemat ma ei ole puudutanud juba sellepärast, et tegelikult selle Marokko, minu Marokko seiklused, ütleme siis nii. Ma kirjutasin sellest ajast, kui ma esimest korda Marokkos olin ja siis mul ei olnud veel poega. Nüüd mul on, üks on käes ja teine on kohe tulemas. Kui ma võibolla kunagi tulevikus äkki kirjutan veel Marokkost, et siis juba selle Marokkoga natuke rohkem harjunud eurooplana silmade läbi, siis ma kindlasti selle laste kasvatuse teema paneksin ka sinna sisse, sest see on midagi äärmiselt olulist. Ja samas, see on selles mõttes Eesti inimestele huvitav, et on Marokkos ikkagi natukene teistmoodi kui meil siin. Kuidas vanemad lapsed hoolitsevad enda väiksemate eest juba näiteks kasvõid. Kuidas moodi ühe Marokko perekonna elu läheb? Sellest saab raamatust minu Marokko lugeda, aga mis sinu enda jaoks on võibolla kõige tähtsam asi, mida sa siia raamatusse kirja oled pannud? Kõik on tegelikult ühtviisi tähtis, ma arvan, minu jaoks. Ühtviisi kogemus selles mõttes. Ma olen kõige selle võrra nagu nüüd rikkam. Aga ja ma arvan, et inimestel on kõige rohkem huvitavam vast lugeda just neid hästi värvikirevaid erinevusi. Kas või selle toidukultuuri koha pealt, et kuidas üks traditsionaalne Marokko toit serveeritakse suurel taldrikul keset lauda ja ühti kahvlit ega nugaga lusikat ei ole. Et see võtab väga kõhedaks ühe eurooplase. Eriti kui tegemist on sellise toiduga, mis pudiseb. Nälga küll.